N tendon de 80 metras, più che 300 treves de metel, guides y buluns, nience da pruer a i dombrer, 200 desć y banches per più che 2000 jent. 2500 metras cadrac de fon, da po se podessa conter la lums, la tëila del cuert, la spines per la bira, la bandieres y cuscita inant. L é beleche n miracul che te na giorneda, alò ulache l era spiaza di auti, 30 volontadives ie stac boni de meter su na strutura tant grana. Dapò cater dis per la meter a post da ite, ulache l à truà lerga la stua del vin, i desvalives partimënc y la cojines. Y chest l é l resultat del lurier di volontadives, che a bon cont no se ferma chiò. L é dalle 7 da doman bonora che a Roda i 12 cheghes i scomenza a lurer, dant te caserma di Sudafec y do dalle 8 te la cojines de tendon, per endrezer dut y chejer la porcheta che la con esser njinieda per mezdì. Nce me descedà ntorn le 7 y so ruvà chiò ntorn mesa le 8. Y ò mpià i feghes, perché dant de dut vëiel mpier i feghes y dapò nia, ò metù su gulasch, 60, 70 chili de gulasch ala ota, no? Y 60 chili de craut nce, per esempi, ò metù su. Y funghi y fasëi, insoma, nia de che, dijon. N bi teboi ben endrezà vegnian medemo beleche da no creer che dut sie vertech per la marena. N lurer che per tropes l é n moment de spas, ulache somea che l divertimënt più gran sie più per chi che laora vindedò banco che per chi che l é sora desc. Se divertion, y ënghe l é bel perché stajon assema duc i euters che ne dess na man, y ënghe ic, se duc chenjen d'acordo cuscita, se diverte ënghe, ënghe se l é n gran lurier. Silvano Plankensteiner, un di fondatores dla gran festa, metuda a jir per la pruma outa a ca 35 ieni, el disc che trop l é mudà, ma no la gaissa de chi che se dà ju debant perché che chesta manifestazion garatee. Do 35 ieni de festa, la gaissa l é abastanza bona, mo mencia mingol chi mingol pì jogn che ne vën do, se no da pert del diretivo y de mui de jent la va mui ben. Ma do dut chest gran lurier no pöl mencer n picul moment de festa per i volontadives y per duc i ghesc. La defileda dla gran festa, olache se bina nsema jent da duc i lesc, l é l moment più sentù y fon de duta la manifestazion. Chest ann na radunanza mo più grana. Museghes y gropes de folclor ruvé da duta la valedes ladines, Sudtirol y Tirol. L met per confermer y paleser che l sentimënt de partegnuda y union da tramaner de generazion n generazion. Manter la tradizions, chest ann l era ënghe zeche da nef. I ceres njinié da desvalives gropes y rapresentanc dla sozietà de fascia. Dala Curazies de Cianacëi y d'Elba ala Melga de fascia, dai coscric al grop dla paic. La defileda stravardeda dal tëmp, ënghe ben che ala fin la pievia no à dat l met ai gropes de se porter dant sui pret dant al tendon. Cuscita, ghesc y duc chi che l era i à podù se goder la festa dla jent che met adum la generazions, l vej y l nef, ghesc y ladins, sot ite l più gran tendon de fascia per saluder co chê carenea ënghe l'istà certa de chest ann.